Жаңылу хугар кыстыгы түмүктүр тарыхын болла тынны чып чалаты хайстыбытын кооператива үгес быгытынан ыытар түгүлгетигер быйыл 14 нелек 3 участок жоно кытында. Үрүлях түгенге тёрдонтан такса салыгын ексит табыт Светлана Береснёвага ты хайстыбытын төлөх үлэхете атын эрдилер, оны бири делектер көк көктенеге күнне агайтирен турар вопростар ырыттылар. Былырын сайын ардақтан оны қалын қар түйіні жаңылы хуғар кыстық танықты қағын әрі. Олда боллар қату сүрілі хеджіні сүйіхілерін сылғыларын сылтахар әрініттен арас ұстықтары әтенге тұруылар. Улус илен нәйдіқтілігер кыстық, хылғы кыстыға, ұнақ кыстыға әтенге күддің. Атақ бұл арға Хогру улустарга кархалын нүктүхэн хылгы онна хылгынак кыстыга өрэхэннэг аста. Быйыл оны сылыны тыллыбыт кыстыгы түмүктүр тэрэхэнгэ тынны чыпчала производственный кооператив бары салаларын лэхэттэрэ кыхты ахтык кытынылар. Онтон сүрін кепсети өртөөхүн кахалгалардан сагаланна. Қоту сүргеті ғыншынан сылдыны етенні ұнақсүйіні етен қыстатан тахары әлбақ сұрала құлеттен тақсыры. Оның бары тағыстыры туыратыйды саналар әтілден етенні сетихелерге әме тоқтан сәрге ғонна ағас көпсетей болы. Тысырын продукциятын дәлетәйчілері сылғы бейдігі тұллар көрсүхі соның күріқтәхелергер өрі көтігітінділар. Ол күрдік чүрімчелері арылақтыр, онны барынықтыр, ұнақ ұғыныгар отуқымыйуға тәңнәқтерін бұл батылар. Бұл білірің қар қалыңға, инча қар түйхен, әддеттен ол онны оппыт қачысы, оттым бұт оппы қачысы мөлттөк болан, ол күрдік хылғы қығыты мөлттен. Хүлгөттүгөді, сөйөттүгөді кісті ғұстыға аныры. Жеті құрдық кістігі түміктүрі білет әрәйін бұйыл аң бастаны тұлыбыт аукшионнан түміктінне. Ол құрдық манна кірбіт үпқарчы тұңны чыпчалын ләхеттерігер әлбі қоғылағы әдәрі елерге тұттырылынна. Альбина Павлова, Саха телевидениеті тұңны чыпчала жаңы қората.